di phualong kachongdat amen pen Bangladeshi atum nang plingset Rong cek pen lang tui lang teng an kasilam pon bom PMJSY atau war kasilam amu kiwangwe. Lakha ingkar ratrok dor bagori constituency ke parlo dehori singnar arong pen dethar an kachileng bom PWD atau warpi thangna sarkar pen kirap kawedet ajok rongkre isi suse arat hithi borwa kedam kesoki un e kachepon pen chenglok penang an akisung cicak nang bom lang. Lakha ingkoi rapho nilip MSC constituency ke parlo sanglang aklampen mera bhiti kachehelat atowar kisa oi. Kardom pili nilihnas news karpi yang long thanjie bang pisami monjumi telon pi non berta angton tarjo panitha. Labangso mohor ating puluti nangli tum konat adim pusi muntiji lake konat lone kengsang along rikali lake dipu police station angkangarlo rong nihang e along Bangladeshi atomaphan list pen kipado along lelo non ating angtan pen kiwang kengsang asophan list pibomlang puluti arni sike labangso long le pen karplung ji chitorok tathe longle hempu ahin pen kipachini ating te ningkan isia pharman si list pichot pusi ningjepon lapurat cyclem bang hukum sing teron lapen longle hempu ahin pen kopisi pherangkia thengno nang pachini donma arjipon singan sitami alang tumhan kan isi he warbeli padupo ke jong se la tumang bong aku pini chong hi jong se aku dukok melong le andar long he dasona pini agotna dukok puten ni liba oi ju ni kan siang bong patse documents ke nili tumalong tado nili tumta de pini Bangladeshi dasona case dukok na tuma he voter ID pini ke han det mati Sipini ledak kiwang alam the bangke alapu hin ledak rong nihang AB do nona bang la rong nihang pu adima bang lo la bang son nung along ke ongdung hon the meme la person se Bangladeshi atum tame do pusi arjulong penan per tame ongdung la muslim akhai atum ladak pu ni teman nung ala ke chicken break ahem palok prat side lo la siladak katu boy pangrum tet don pharu sira doning ko so se pusi ladak ke chakwek long le list ki piwek hem putum len tame nang ke thanom lo la pen per tame ladak ke do bari matum inot bang heni ladak senior dak list ki dotang atum tame alang le tame hen tame nang ke thanom lo si alang le tame hen pen ke than pon bang ke laku hen lo long le hem putum pen ni tame phan ke thanom bang je alang le tum ke choreng ji aphan kapre katuwar vedet la sin le tum bang salong le list chu pi ponang ko kolam se ni le tum phan nang ke thandun Pui pas tame ilitum along ri long pat along ilitum epok apan lok pen kaprek la person se me heno asai la pen mo phi la person se isi akisung ang tek nang klang rokna pu alam kamathadam dedet atum do epok apan ayone bon sami ilitum mathadam nangji ilitum chumo vedet junmo vedet la pen pure thelong solid mo vedet pen ajone si la hai tame klem nang kok pu alam kening yeda mangke an chetono vedet ji lasi mathadam pen mo phi litum along ri long padalong thangnat alam alun lapen kachihuri kawe de phan lapen long lip helang ajoine hello piniani pirthe thak mudi lutum chithu chethat penan pardami kaprek ron mai gedo samini litum hin pen banili jongjung pen kening ye pon dia pangkela hello ilitum karbiang long along lake ilitum phan arnam silitum phan ke thik pi along ri lo lapuson ilitum mo phi abang ilitum chihuri chohman penan pardami long lip helang alam pen apot
cecok ceteng la penan par nami citu si thada bangke awedan nangi pusni lihin pen kamathadan si pini ladak ni tum nang komri bangke la hello ni tum isi rar tum pan awareness kipi kado ko behara tum anda me chini nangi polam pena yonis li tum pini nal tum pan ladak media tum pan nang tum pan chuhang pana bangke la hello la sin li tum hin pen ka tunuri kang tung bangke la hello ladak list kipi abang phu inut bahani bat kali ladak bang khobang prok bakdo la penan per me ladak rong ni hanga rai chot la pukali la pula hurilar bosti la langroi parai na tame don pharuk pli bagdolang la sil hai tum ta koson pen dong bang ne la pen konara munir ne piniarnian same ilitum chini long pame melang same aphai bang ladak don pharuk khobak sosilo katu ko be pangrum petke la sil tum doan ham hang song tum penan per me council long ke japon ke theke ding cm pandang lo la bang solam kamat haponang ji arsikrung khangyang la la sil tum mo ang le data pc ilitum la bang so alama puthak step dengji bu bangke itu mapana kisung do kokji lapen un edaji lapen patir pi hai bang bedaji lalo lasin non aku laka do kobe thangata akisung plang play kusi mo ilitum kai lapasun si reng dok ring ni pen ke dolong ji aphan non pen sila bang solam matha par sikonsi la bang solam aputhak ardian ponangji pusuni lihin pen la list ki piatu maphan penan per dami ham phang song tu maphan penan per dami ladak council long ke the ke dinga tu maphan la pen radat maphan stameni li bang solam pen jok nang tu maphan pachini pon Soching constituency ke parlo rong check pen langtui langteng on kachiling thor non hejong kaselam pon PMJSY atawar kaselam amuki wangbe pikajok hawar arat aning kang samse chepaklang pon jongdame mithang a constituency apharman pura ningkemi pen ake hai MLA Rup Singh Teron alang ni rat aphan mathasi kidam kewang ke joy ke nangji aphan pura un an ke bor ipilo bonta contractor aning kemi mi ajok towar silam pi pami midetlo rat atum kaning jia tengki aphong rong asar la pen SGB atum pen chilang si abatai bangso towar kasilam kapami senji aphan contractor angno birta pachini lo bonta rat alam nang patoi te si aning ke hang aling si sai klem pon bomlo bonta ahok pet pen le sai ke klem pon pami takali la silabang so towar puthot nang kasilam thu pami jiaphan contractor Komalgiri lapen engineer Bhagonat timung alang ni tumbang hini aphan non amat arleng ke the automati MLA ake hai Rup Singh Teron pen alang ni tumaphan un an ake prapen lamtoi pithura labang so towar nang kapachislam thu pami jiaphan hadak arat atum pen tuning ripon hamren pen berson rong hang hills news Karbi Anglong chukim lok si dak nil tum kan pharo dolo lapen towar kawe nili tum ning ke oi ningkang lit lapen non towar nang le sita la crude rock akam gali aposi nili tum la so towar bange ning dog de lapen ri akimi na suselam le puro nili tum public suge ka thekel dem tum radet ko ane ninga che the ning kan sam lo bangke la lo sarkar tum nang pilo pusi ning che the lo satame pini thaglong lo so towar kaselam apikeng kengsi hingno erlo kaselam tangte lang non hingno pon bom lo tasi la nili puya bangke la non amat mesen la software na che otu pena pon la ke che kem thuna la ben la bangsa long ke the ke dinga tum ke ja tum ninga che thelo dak local mate li tum ninga che thelai asongja MLA atum pustame alang li tum ta software ko thake nang che langon si ke me la the ke mesen na ya phat mesen ni ki tai dam bom no di pa la so company la misalnya pun merong sok bagamura tu kan silang sedam bom lo sita lang tu kan silang tidian kan ni dak yang lo ikong non la tu ke bang thang no la si ke ni ning daw daran ni la ri dang cek tem sudah puput itu merong sok di mana ngamro do kan ke ni tu alang ini iem ke mana tadi tu dam bom lo tai ni thong lo dam lang ni lo masalang ni bang merong sok public tu celang no tu celang non hinon da celang kita bang tu sura pusat tapi media pansi itu ni ri bang manta apa nak komod kiri pada kap tapi peda napo ini lang tenga to war la ke hot mantune penta la son de tenga to war bang den sita non ke bang kanane ni tum daglang tenga war ka do tum da ningarong perfect lo sita me non la bang so to war ke ningarong pu sita me non la hello Komalgiri bhandang ke autonomous council penta pipeda son te ni party la sen tum rong kan tum ke la
Lakha Inkoy Ratrok, Duarbagori MSC Constituency ke Parlo. Daithor Police Station Arlo Kido, Rongtre Isi Suse, Daithor Dehori Rongbong Khat An Kachileng, PWD Atawar P, Thangna Sorkar Pen Akirap Non-Put Hekponlong Lilang. Toar kahino ajok gari motor ke dam kewang pusitame akisung thitan lapen kesokiun e hithikulat ke dam kewang apor ateng pen adim aklong ke palewek nangji minutes adim sita minute cap ended minutes cap adim minutes inkoy ended titi Chujor chulang amuanat pusitame ador ateng pen chujor chulang anam longli athe toar ke misen kavedet ajok School College Anparta Gari Motor Sita Tong Sikot Kedam Kiwangji Lapen School College Atum Sita Apor Ateng Pen Kilidun Thek Pen Chenglok Sonsuri Akisung Chichak Nang Bomlang Dipu Pen Dehori An Kachileng Bom Abasita Toar Kaheno Ajok Non Ke Dehori An Kiwangji Kali Rongbong Ghat An Pusitame Daithor Pen Wang Un Edet Asonsi Mandet Lo La sirat akisung prabjin pen nang pejok ponang jipusi hawar arat pen chuning ri padupon Duarbagori Dehori pen Amos Ingti Lakha Inkoy Rapho Nilip MSC Constituency ke Parlo Sanglang Aklampen Mera Bhiti Kachehlat Atowar Kesa Oi Labangso Towar Lake Main Road Lo Daithor Dehori Rongbonghat Anta Kachileng Atowar Lo Pinpor Dame KAAC MSC Pobitro Rong Pisitame Laso Towar ke Theklong Le Kalilo Kaike Talaso Towar Si Chehelat Ponbom Lo Bonta KAAC MSC Pobitro Rong Pisitame Kopi Kopuson Pentong Laan Akahino Atowar Takilang Dinglo Ne Manghu Dame Me Set Anpin Pinpor Dame Kedamtang ASDC Atum KAAC Government Kacharia Hutla So Towar Bonai Det Penki Non Puan Tabonai Abang Avedet Lo Non BJP Atum Central Government Assam Government Lapen KAAC Alongta BJP Chari Tangdet Aphi Anta Laso Towar Kahino ke Pamipon Thekte Det ke Mantu si Pamipon Jilang Mapusi Rat Atum Pen Chithan Pon Rinti Pusi Berta Ribdun Long Nilipen Philip Tisu Hills News Karbi Anglong Admission opens for Arts and Science stream at Global Junior College of Tundong Nambakalya Karbi Anglong. Global Junior College offers more facilities like playground, library, computer education, less fee structure comparison to others, and it also provides laboratory for science stream. Learning benefits like creative education plan, helping good environment, loving and caring atmosphere, wide and varied curriculums, surprise activities. And for more information, contact 600783490/8638165568. Ini berita kelapon sekarang konfronik lo, lain bob temen Hills News Karbi Anglong.